Biyag ti tao. Mayrin anak, bumangon kan. Aldawain, intamanan nagisursor itila ko taan natag. Magkaturturo kag pailang, tatang. Alaki Jane, bumangon kan. Napudot to na jay dalan. Masadutak. Na kayong timapanaglako. Nadagsen tila ko kanatag. Masapol nga ada kadwak anak kao. Hey! Apay mo't ngamin na nakurapay tayo ah. Apay ngamin na diyo pinilpili tinasawa yo. Pobre mo't ngamin tinasawa yo. Jay bak nang kumaa. Uray bakit? Uno anyat itsuranan. Basta bak nang. Jay mo't lang ngamin kinapintas ni nanang tikinita yo kenkwana. Mangrugi ka mananayray. Saan kumabot akas tati panagsasa anak kao? Tauray sa anabak ng tiinam. Lasing pa ka nagagay. Awan serbiti kinagagat na. Tadimot bak nang. Alakit Jane, agmurmuray kan, tayo ka manganayin sa tarumwar. Darasam, Masadutak nga ron. Nakanlatan natin mapanaglako. saan man anatangkan ti ulam? Linak pagpungtutan. Ala, agawam ti agunay. Agtaray tanay rin. Panawa mong ti kinarigat ti biyag dito lugar tayo. Ha? Papananta kumangay. Yawid ka na, di balay ni. Agdan natan. Di na ka di kasar? Ikasar kan tumat lang Basta agtaray tan, tamasyanakin ka. Marigrigatan kan ngaglaklako itinatang dito lugar tayo. Wen nga rod. Nagngisitak pa yun. Gapo iti pudot. Takasano? Uray na pudpudot. Magmag na kami latang aglaklako iti natang. Masyanak nga rod kan kanay rin. So akayat ka atulungan. Yadayo ka iti kinarigat ti panagbiag. Sumurot kan kanyak. Taagawid tayo di lugar mi. Sige nga rod. Sika ti makaam mo, Mark. Anya kamutin, Mark. Nabartek ka manen. Kan anak ko pa'y laang. Ngamsyak amin ng ti aglabakas kadagluto. Awan pa'y maitultulong mo dito'y balay. Dagitilatan barkadam ti ayan ti atensyon mo. Uray kumamot no gumatang kay ti makan. Iti bisyong mo ti papanan ti kwartam. Sumanaw ka manang. Ay ko! Ikatimbalas iti biyak ko. Abay agas na ti papay mo kanyak, Mark. Kunam idi, yadayunak iti impyerno. Ngam impyerno matlagayam ti pangipanam kanyak. Ay, si ka babae. Di mo man andaran tanak ko. Di mo paritan, no sa dino ti kayat napapanan. Si kataglaba. Di mo paglaba ang tanak ko, tas sana na iruam na itang aglaba. Di yung kumamot kumsinsin ati madingaram iti anak yun, na. Agulo magkaman! Si ka tinalas na ramid na, tanangiwat ka. Diyak kaya tikas na manugang. Nuwapay ngamin na si ka tinasawa tanak ko. Si kakaditi imbaga ni madam ang kadwak diti ang babaw nain? Wen, siyak ni Irene. Mia matinagan ko. Nasaya at matatadan kadwa ka babaw nandito eh. Sana ko na marigatan ka dagiti trabaho dito eh. Nagdakkel ngamin to'y balay. Nasingpat ka di dagiti amo ta, Mia? Awun, saan da na imot? Iso na lang ta do ti trabaho. Makabannog. Ang amnudwatang agtinulong saan ta marigatan. Isong agsingsingpot ka dito'y tanasingpot dagiti amo ta. Wen nga rod, tapi nalubusan dak nga agtrabaho ditoy, nga uray adda anak ko. Sa bagay, mabilin mo't ti anak mo. Amunan ti sao. Wen mo't kit di iso adak kala pagyamanak day ta kadagiti amo ta. Tauray adda anak ko, inawat daklat ta nga agtrabaho ditoy, kas babaunen da. Irene, adda iritok kan ka alalaki. Alam ti FB na. Nasingpot da ito a security card. Iso na lang ta medyo adayo dito tinakay distinwan na. Mia, jak pay lakayat ti agayat. Adun asa ti linakam ko. Nagbalinin abato ti pusok maipanggap ken ayat. Kunamla day ta. Tadi mo pa'y namam mo ni Ben.
Ngam no mamamom, sigurado may in love ka. Ay, basta jak pa'y lakayat ti agayat, Mia. Talaga gaya manapintas ka, Irene. Sa langit tiladawan. Adada pa iti personal. May isa ka single, ma'am. Ben. Awan dakas na. Maklon ko amin na napalabas mo. Ket nakasaganak amang ibilang kaspod ng anak ko ti anak mo. Narigat ti agdardarasudos. Kayat kapay amaam-amuan na imbang. Ngamin, nabannog ako na masaksakitan. Nadardaran ti puso. Iso maawatan na kumaben. Nakasaganak nga aguray. Ken mangipanagnak iti kinapudnokin ka, Irene. Irene, sapay ko mataklo na nakon. Nabayag batin ngagdatdato na ken ka. Pangasim ko ba? Ayatin nak. Akas iti panagayat ko ken ka. Tangay na paniknik akon ti kinapudnom kanyak. Sige, aklonen kan. Angam, pangasim. Di na kumamot pagsangitin akas iti napasarak iti kalabas. Ikarik, di kanto pulos paldaangan. Ayatin kay tiyag na nayon. Kastamot ti anak mo. Ipatid ko kaspod nung anak ko. Agyaman ako, Nay, Ben. Apay nga ta, abiglalatan anagidot to'y cellphone ko. Alan, di mo't ag-onan. Apay ngay. Sapay, mansarimi itakan ni Ben. Kasano kami ngayon ang baka pagsarita? Irene, Ay, apay kas laborido ka. ala, nadadaol ti cellphone ko, Mia. Diyak makontakan ni Ben. Mansarimi pa'y mo't ita. O sige, buludom ti cellphone ko. Ay, alaman nga rod, Mia. Agyamanak, ha? In another call mo't ni Ben. Apay nga tan. O sino nga tati kasarsarita na? Kat, usaram lata ti cellphone ko ha. Uray sa anon, Mia. Tamok nga usaram ti cellphone mo. Inton bigat manen. Awan pa'y ngamin kwartak pagpatarimaan ko iti cellphone ko. Pasensya kan ha. Pautangan ka kumangam impawit kumutin kadananang kantatang ko di kwarta. Sana bale? Ipatarimaan ko to nagsweldo Mala, tanudyak usaran ti cellphone ko. Ipabulod kun tulatakin ka. Hello, Ben. Kumusta kan? Oh, nakalilip ka mat. Tamang pangimawag ka. Ha? Di ka di mailiw kanyak? Kasano kumakailiw ka? Kat di kanto pa'y mailiw kanyak. Kalat-lat na di ka nagparik na kanyak. Nadadaol nga min ti cellphone ko. Binulod ko lang ti cellphone ti katrabahwak. Ngam tunggal awagan ka, kanayon mo't nga in another call ka. Hoy, tayo di saan ka na nagparik na. Napukawan ti panagayit ko ken ka. Iso nga britan. Anya? Siguro nakailiw-liwag ka matanan niya. Wen, Mia? Nalipata kong dadya, Ben. Nasayahat nga rod ano kasta. At damanan iretokken ka. Kat masigurado ka di kan agsangit. Ngamin, nasingpot da ito kan nataer nga uradan edad na. Awan pa'y nagbalin akayan ayat na sika. Sika pa'y laang ti damon mo kaskasano. Isalbar mo man kay di kinabaak. Adday ta ka manan, Mia, Intun kwan, masakit anak manan. Saan ko nakmat? Ipasiguradok day takin ka. Promise. Sa bagay. Kasapulak mo't ti katakunay nay itibiyag. Jak mo't kayat nga agdanayo nak a single mom, Kayat kumatay adda kumamot mangitakder kanyak. Diyak ko nagpalpalikaw pa'y ayatin ka, Irene. Kwa, damo tapay nati agkita. Agaran kan kanyak. Di tantumot lang, titurong na. Aklo na ako.
Padasan ta ti agil na yat. No talaga matla adata tinaykari para titunggal maysa. No saan ta katunusan di agbreak ta. Anya, Ay ayatan ka, Irene. Rick, ikan na kumapay iti panawan ang mga miris iti Rick na. O sige. Hanggang di mo kumanibaybay ako eh. Diyak kaya ti matuukan nga aguray. Tali, mapanag titawan. Agawid ta di probinsya ta masikukar. Yamamo ka iti palay. Rick, maaklunnak nga tatinaw. Amang ano dinak kayat, ngamin, adaan ako. Siyak ti makamukin ka. Likag danag. Nasingpet ti ina. Na, apay ang nagawid ka, Rick. Kasanaon ti trabaho. Nanang, kasangsangpet mi pailang ang sermon kayo manan. Asino nga minto'y babae akadwam? Kas lamasikog may. Ken, ada pa'y ubing akadwayaw. Nubiyak, nanang, ni Irene. Masikugan, iso nga masapol ngay kasarakon. Kan anak na ti kadwami nga uming. Anya! Ayun na yan. Ada mo gaya mo na si Kugam. Kat ada pa'y anak na. Anya ngay dayta anak ko. Di ka laka nagpilpili mo tang itinasaya at ababae. Hagam, alala. Agdin na kayo tamasikog ka nga rudan. Ngam, di kay pa'y lagkasar. Agtrabaho ka pa'y. Kanay, awang pa'y urnong mau. Rick, di nagsakayat ni nanang mo. Agawi daklatan ije lugar mi. Saan na mabalin Diyak kaya tayo dayom tiyag balin nga anak ta. Wen angam di nakmat kayat ti inam. Kaya't nakaday jay. Style na lang ti kasjay. Gano'n niya ti pangadeng ko. Isaw ti masurot. Saan ani nanang ti masurot. Ay naldawan, kas kay labak lagamat maturaw. Umtak tong tisara tinwan, hanggang ba't maturog kayo pailaan. Awang pa'y tinasaya at mapasama kiti pamilyayaw, nukas ta kanayaw, tiarami niyaw. Wala. Ay da kalatata siya akong ti bumangon. Bayam latan man niya ti magmangag mo kan ni nanang. Sige, iturog mo pa'y bakit? Anyamot din ti kastoy. Nakatagtagarimot launa yun day tabakit. Ay, makaturturog at pa'y naang. Masadutak pa'y kumaabumangon. Mala, siya akong ti makaammo kan ni nanang. Anya kayo mo tin nanang. Bigat pa lang ang nakaariwawa kayo. Sadot sa mga mintinyawid mo anubiam, arakaw. Aldawon nga maturog pailaan. Abay, anak ay tibak nang dayta a babae, Maawatan niyo kumamit, nanang. Aginaw ni Irene, isang aglaladot. Ha! Dayta a babae tilapad iti panagbak ng mau. Sa baling amin ti inununam. Di mo pa mga rod pinili na imbag ti inarmaw. Ray, ada agaw awes iti pagtrabahuan di takabangibang a barangay. Sikan ti mapan makitiggan, tapno adda kwarta ayaw. Wala nanang. Diyong arot baybay ang ti asawa ka kat na dakkelan ti tiyang na. Sanin nga ubeng abasit na ita babae. Abasapol nga ibilin mo pa ilakanyak. Diyong arot ungtan Amoy amasikog. Amang ano niya ti mapasamakin ko ano pagsasawan niyo man ni ti agkakasakita sarita. Wan! Ay, dadag mo na ya. Diya mo basta pagsasawan kahit no awan tirasaw. Apay, baktita kaya? Ay, Ren, nakaluto kaan? Wananang, nakagawak pa yan. Mangantayon. Nay, anya ngay day talinutom. Hindi kamsamot iti buguong. Wananang, tanagdiningdingak. Ay, palpalaran kamot a babae. Ha? Nagkuna ngay kami ti bugoong ti masida kat allergic kaw ti kasta.
Agagatol ti bagbagay. Ay, pasensya kayo, nanang. Diyak amo nga allergic kayo gaya iti kasta. Kunak no, Aho, imposible adi mo amaw. sana talaga, nanang. Ho? Awan amom ababae. Ited mo ti sweldom kanyak, Ray. Ta siyak ti mangidulay. Gastador ta asawa. Iso nga ited mo kanyak, wine. Usaran to into nagpasngay nanang. Iso ati mangidulin. Anya? Imutan na kaon nga inam, gapo iti day ta ababae. Asawak ni Irene. Iso nga ron ti rumba nga pangtudagit isweldok na. Ay awaday! Talaga nga inulaw da kan day ta ababae. Paspasurot kalatan ken kuana, right? Oh, Maulawakan ako. nanang. Kupit ti Ha? barukong ko. Nanang! Kamusta ni nanang? Na mild stroke ka no? Iso nga agtalinaag pa lang iti ospital. Inakbantayan. Anya? Agyan kailang dito balay. O sige, ta mga halaki ti pagsukatan ni nanang. Sige nga, Roderick. Kumusta tirik na yun nanang? Maulawak anak ko. Agpaimbag kayo Naimbag na saan ang nakaro ti panakaatake oh. Hindi babae ngayon sangput mo, timangmang iti sakit kanya. Pangasim, hindi akong kaya't makita na iti nga Irene no agawin ak iti balay. Hindi kaya't na iti abab, iaparakin ka. Ang kasanon ti anak mi, nanang. Basta tong paalom ti kayat kaw, no di mo kayat amataya ka dagos. Papanawa mo day jay babae. Rick, ada ka di parikot? Apaya, kasta tila nga managawin. Lading ita kaya rin. Diyak kaya ta masapa ti ipapatay ti inak. Ha? Apay? Tung palag ti kayat na. Sa pumanaw kan ti balay. Agawid ka pala di lugar yo. Di ka bandanagan, tay kan kay... Ti kwarta nga aramatam. Anya? No kayat mo, ibatim ti anak ta, ta siyak ti mang tarakan. Saan? Diyak kaya, Rick. Ikuyog ko ti anak ko. Pasensya ka na talaga, Irene. Ang diyak kaya talabsingan ti kayat ti inak. Patpat ka kunay ti inak. So sorry. Agawid ka. Ket sapay ko mata, di mo to ipaidam ti anak ta kanyak. Tatang! Irene, anak ka. Ay na, ay manak na nagawid ka. Sino na ito nga ubay nga kaduam? Anak ko, tang. Apo ko yung ida. Anya? Kasta aya? Alas, kayo. Apay nga ita kayo nga agawid. Nakiasawa ka mo't gaya, main. Awan asawak, tatang. Takasinsina mi manen iti ama to'y maikadwang anak ko. Anya? Nagkas ang tinapaspasarap. Bayat ti kaadak iti adayo, tatang. Ado ti nagdaldalanak. Kat awan na imbagan nagtungtung pala. Ayan yan. Bakawan na nagkuma, tatang. Gapo iti panagbalin ko asukir kada kayo. Pinanawan kayo. Pimanawag dito'y lugar tayo. Takunak nga itarayak tirigat. Adadamot gayam tirigat anapasarak iti kaadak iti adayo. Awan na pinta sa gasat ko iti papanaw ko, tatang. Nga la. Anya nga raw. Hawatam ati kasta agasak mo. Basta agsingsingpot ka. Aggagat ka nagtrabaho, tapno adda pang taraon mo, kanang iti anak mo.
Di ka matanagan anak ka oh. Aginggat ka ba alak? Tulungan ka. Saan kayo abay-bayan ka nang itiapo ka oh. Pagyaman at tatay. Agtulnog ka kadagiti dadakkel mo tapno di mon tutil mo nan tilwam intundumteng tirigat mo. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan day tanga istorya wano pa kasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless si Titong Galmaysa. Biyag ti tao. Nabara kablaaw para kada kayo amin itinaragsak ngal daw yu. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin hello mampay kaninena Javier dita San Guillermo Isabela, Leonida Bagala, Kenny Susana Gander dita Hong Kong. Kati tayong tangarudan danggan ti episode 388. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Sam, anak ko, apeng adapay laang dito'y balay ni Jelly. Itulod mo kuman ije balay da. Ang mga nusap-sapulan dan. Una nang. Jelly. Itulod ka lang di palayuan. Ang mga no birbiru ganda-ganda na ng kantatang mo. Manjak, dituyak pailaang ngayang mo. Sana mabalin saan anasayat akita ang ti babae maturog iti balay ti lalaki. Wen, balasang ko. Iso nga agawid kan wen. Sana balay, agsubli kan tumanan no bigat. Sige nga ron nana. Sam, itulod na wen. Ala, mapantang arudan, Jelly. Apay, naggap-gap po ang manay. Rabiin, ang sumanursor ka pailaan. Balasang kan. Kita amat basit na ititigtignay mo tatapidring. Di ko man ungtan ni Jelly. Gagangay nala siguro ubing-ubing kat nga ron ti panunot na. Isaw, agong gondawayan matan. Saan tata? Awan ti panunot ko dayta. Takasla kabsatan ti pangibilbilangakin ko ana. Sige tata, agawid ak matan. Sumurutakkan ka, Sam. Diyak kayat dito'y balay. Jelly, agtal na ka man. Ala, Sam, agawid kan. Sige nga rod nana, tata. Agpatuloy akon. Sam, anak ko, numabalbalin. Liklikam ni Jelly, tane. Maditi manggag ko kadagiti ka aruba at chismoso kan chismosa. Naimbag kumaano sana kas jeti kasasaan na. Awan dakas nga aramidan minanang. Kan may sa kas kabsat laang ti pangibilbilang akin ko ana. Ada kadakwadan nanya ti panunutan da. Basta nadalos ti konsensyak. Awan madingar aramidan. Naamok day ta. Amang ano pa basulan da ka iti saan mo mat nga aramid. Sapay nagalas ti ugali dagiti dadakkel na. Nalaing da sumao. Narigat mo taliklikan ni Jelly ananang. Tapos saray isumat ti umay dito balay. Palpalagipan ka laang anak ko. Tasaan tayo nga igam ti panunot ti tao. Una na, mawatan kayo. Ayan dyan anak mo. Apay di pala rumorta mga anay. Jakman ambo. Itay ko pa'y ngay ayaban. Gumdinak mo't ipangpangag. Di samlaang tisang kadakamat na. Andala unay nga tayo ating pakpakan na asam ken kuana. Tadi na maadaywan na dya tao. Anya ngay ti ammo talakay. Ay. Sa balin samot tanti mapaspasama kiti anak ta. Bakit? Apay, anya ginanong ko may papan kada jelly kunday di asam nanang, tatang. Ay, di adim Kanayaw na mapanidya balay na sam. Isa kanayon ti sang kadakamat na. Ama
Amangan mo't no adda inaramid na saan amay parbang kini Jenny. Ah, Ha? Iso nga awan pa nagtalig ko iti da ija alalaki ka. ay, saan nga kamkamhalin na dyan lalakay? Kasaritam tuman anay bagtikabsat maulit ay. Da kayo na. Awan lat aano sak amakisarita iti adda kurang na. Paray, itaman pa'y ajak makitang umipipos kun katay nobyam apangurangan. Si Kamat, tila ibagbagam. Saan ko ang nobya ni Jelly? Gayem ko lang. Kun naklang bata. Takanayon ba't ngamin anak kaipos kun kano ka? Ayun, di mo liplipatan tay kasar ni manang ko inton umay alawas ha? Wen, di ka madanagan. Ikuyog kunto ni nanang ko. Nay, hada kayong magayam dito'y Marinita. Wala, tanaawis kami mo't maray. Nay, ayan ni Jelly ngay, ape ajak makita. Dayjay man nay, adda manen ijay likudan ni Sam nga umipipos. Napahasig unay ti balasang mo ijay barokan niya. Wan nga rod maray, nagrigat mo't abagbagaan tay balasang ko. Tanuan niya ti imbaga na, isulatan ti aramidon na. Ang sana balay tanasingpo mo dyan anak ko. Patsaka di nagundawayan ti kinapasig ni Jelly kan kuana, mare. Sapay la kuma, maray. Nabartag kan samot tan parisam. Iturog mo dito'y balayan ang no di mo kabailan ti agawin. Ang kasanungay, urayin na kamo ni Jelly. Apay, saan ka di pa yan nagawit? Kasanung agawid, kat sikat urayin na. Di da pulos mayawid itay. Urayin na kakano. Uray la makaungatan ni tatapidring itay. So pinanawan da na. No kayat mo, itulod kan, tapno agawid mat ni Jelin. Ang mga urayan ng tinaganak na. Alaman nga rod, tani. Jak ka pala na talagang jak maneho. Sam! Rumor ka! Parwarang tikabsat ko! Ha? Sino siya pukpuk ka wabigbigat? Sam! Apo! Adda pang job mo ama di itikabsat ko! Nanang, apay, anyat mapaspasamag. Ay na, Sam, anak ko. Dito'y kung aminan a pinaturong ni Jelly idirabi tadyak mo mapilit nga gawid. Nabartag kang amin, iso ang nakaturog ka adhagos. Taintulod nakakangaro di gayem mo. Anya? Bakit? Ayan nga rod ni Jelly. Pinaturog ko na ijesilid mo. Ta dito'y mutsalas tinagturugam. Ilukat yo tiri daw yaw! Awan balasang ka! Umayan! Nagturugam idirabi Jenny. Dito'y abalay da sama ng... Sa dino nga rod abanda dito'y balayda. Ijay silid ni Sam. Anya? Ha? Kunakon ka? Gun-gun dawayam ti kinaubing-ubing ti panunot to'y kapsat ko, Sam. Ah, leti balasang ko. Agtanang ka kuma. Di mo kumamot pagpanunutan iti dakes ta anak ko. Tawan mo't mading aramidan na. Siyak ngamin tinang paturog ka ni Jelly dito'y balay. Kat iti silid ta anak ko tinagturugan na. Ta dito'y salas tinagturugan ni Sam. Agpaiso day Ay ka. na, di yung kaluban ti mading aramid ta anak yo. Ay, Jelly, umay kan, agawitan. Diyak kayat manang. Dito'y aklaeng. Diyak kayat ije balay. Saan man anatangkin ti ulong? Kita man, gun-gun dawayan da kan gapo iti kasasaad mo. Awan dakos nga aramidak iti kapsat mo, Leti. Umay kakit din, agawitan. Di mo urayan nga ulutin ka. Idarom tayo, nadyasam. Manang gundaway, ti awanan bain alalakay. Awan pamanagnak yaw, tapno aramidan yo ti kasta. Adda, nanang, ti pan naturog na iti silad ni Sam ti pamanagnak. Saan nga umdas da ita, pamanagnak? Umdas, nanang, apay kitin asaan? Siyak ti makamo, adda amok apan nakabagi ti lintan. Anya? Sige anak ko, sika ti makaamoy ti dayta.
Masapol ang may kanitipagnak man na diyaman ang gundaway. O na yan, anak ko. Dito'y matpagbaludan ang titumpal mo. Nanang, amoy yung awan araramida ka madi, ngam apay napasamak ti kastoy. Pangasiyo, kasarita yung kumadagiti dadakkel ni Jelly. Inaramid ko, anak ko, ngam talaga natangkan ti pangadanda. Nga ipabalod da ka kano. Diyak mat makasarita na imbag ni Jelly. Tadi na mat amuti sungsungbat na. Kasano nga rin itan nanang? Asino ngayon timang tulong ka na kayo? Adaak mo't nanditi pagbaludan. Malahbay aman ako. Padasat tuman na nakasarita ida. Addaasi ti apo. Una nang, mangnamnama ak amakarwarak tumot lang ditoy. Tanadalos ti konsensyak. Awan basol ko. Anak ko, kaasimot ni Sam. Di tay mat amunoan niya talaga tinapasamak. Pinabasol yung mat adagos jay tao nga awan pay mat natibker apam managnak yaw. Ay nananang agulimak kayo. Basta kasi tirumbang kan kwa na. Dakkel ti pamatik aginundawayan na ni Jelly. Marikrik dayta nanang. Ngam ko namot ni Jelly nga awan inaramid na kankwana. Patpat yun yung matdayjay. Kat amuyo lang arudan nga dapangurangan na. Ay nananang nasken nga agbalin tayo awais ita ang panahon. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Di kay makibiyangin nanang. Siya kun ti makaamu iti amin. Ado ti gagayem ko apan nakabagi ti lintag. Bahala dan iti dayjay asam. Pidraing lakay. Sikaman ti makisarita kiniliti nga anak ta. Bareng sika ti denggen na. Bay-bay am kadilaptan ti anak tabakag. Di mo ka di mapanunot a babae di anak ta an agrabya daw. Rumbag lang nga ikaroon ni Sam ti anyaman ng inaramid na ka ni Jelly. Ngam awan pamaneknek tayo. Basta guli magkalatan dita. Di kagtagtagaring. Anya ti panagkunayo tatang. Agpabayad tayo latan iti danyos. Taawan mo't ti maiparang tayo apam maneknek aginundawayan ni Sam ni Jelly. Ngam masiguradok a pinagaramidan na iti dakes ti kapsat ko. Ay kahit sikaman anak ko. Doon niya ti panggandang mau. Instant akwarta dayto yan tatang no kasano. Sige sikat ti makamaw. Talukas ka sana o magatang kumuten tay motor ang nabayagan na tartarigagaya. Sige nga ron tatang. Planuan tayo anaimbag daytoy no kasano ti maaramid. Saan abali? Taadda tay attorney tayo. Isun ti makaammo iti amin. Anya ti madamag nanang. Kinasarita nak tay abogado, anak ko. Agkid-kid daw da iti dakkel agatad. Agbayad ta kanulaangan iti danyos. Tapno makarwar kan iti pagbaludan. Nanang, Ngam pangalaak nga iti dakkel agatad. Ultimo igatang ko iti kanagkan agas ko kamarigatan nakpay. Daytan tulakan nagdakkel agatadan. alangaron, tapadasek to akasarita ni Jong agayem ko. Ibaon yung tuman dito ita kasaritak nanang. O sige anak ko, barang iso ti makatulong kan ka. Basit lang nga ano saan, barang makarwar kan tumulaang. Una nang, di tayo mapukawan ni tinamnama. Di kay kumama umuma amang sarsarong karkanyak nanang ha. Tatakailang ti pangalalaki ti pigsa kan kirid ko. Di ka kadiagdanag, dakkel tinamnama ang makarwar ka ditoy. Kundi ka madanagan, jak tupulos mauma amang sarong karkan kanak ko. Mas asyanak kada kayo nanang. Kimutong kayo pa yan. May stress kayo nga po kanyak. Di nagpakadanagan. Tadadagi tayo ulitag mo amang tultulong kanyak. Kan mamatid ang awan aramid mo. Tamo damot no kasano ti kinasingpet mo anak ko. Anyay pare, kumusta kan? Pasensya ka na, naitaak lang manan anak kasarong karkan ka.
Amumat ang busy ang kadagigay chicks ko. Ha? Sika talaga, pare. Talaga di mo may kati kinaangaw mo. Kunak ka dilang, pare. Kaya't kala pagkatawan. Nupay kastoy, tinapasamakan ka. Ang hindi ka agdanag, pare. Adu kami, amang gisaksakit kan ka. Amumi kami, nga awan mading inaramid mo. Iso adi ka agdanag. Tulungan ka. Agyamara ka. Kunak no oras si kakit mamati mo't iti pagpabasol na kanyak. Amukan, sipod pa'y idi, pare. Iso ang mamatya. Adi mo kabailan nga aramidan na jay. Kanuan kayang. Amum ka ding agdinamag ijay lugar tayo. Apag kwarkwartaan da ka lang. Ha? Hindi ka madanagan. Tanok kwarta lang. Tulungan ka ang makarwar dito, isam. Agyamara jong. Mapangnamnamaan ka talaga. Di kagdanag. Patsik ang makasubadak tumatlang gapu iti kinaimbag mo kanyak. Di mo pa ila panunutan dayta. Tinapatag at makarwar kan dito'y pagbaludan. Kamaon tiyanan na. Nakaawid ak mutlangan na nang. Wen nga ro anak ko, ay na, dakkel ti pagyamanan taken ni Jong agayim mo. Nang runak ni Apo Diyos, tadi na ka binaybayaan. Wan nga ron nanang. Kunak mo saan ako na makarwar inyo pagbalutan. Kat itata nakarwar akon. Mga barwanan tayo manan. No kayat mo ako mapan kapay la ijay lugar da ulitag mo. Kay sumot ti singasing na. Tapno maya dayo ka kano kadagiti judgmental at tao. Saan nanang? Awan rumbang nga ibain wano kabutan ko. Kabaalak asangun dagi di at tao. Taamok nga awan basol ko. Nalangarod, si kati makam mo. Ngampang nga asim di ka kumaagar aramid iti may kaniwas. Tapno makabalas ka lakadakwada. Awan iti panunot ko ti panagibales nanang. Ni Apo Diyos latan ti makaamu ka nakwada. Ay nahagyaman na kanak ko. Tauray no kasta tinapasamak. Nagtali na idlad tati kinasaya at ti panagpuspusom. Nakarwaran iti pagbaludan na jasam anak ko. Wan tatang, kat naala tayo matan kinaskan apara ka datayo. Ang amangan no datayo at ti balsen na ita. Huwag garudan ako. Madanaga na. Anyakit adanag yun, ay. Di yu panunutin da kita. Tinapatag, naala tayon ti kay kaya tayo kadakwada. Ay nali ti anak ko. Madandanag anak iti kasta nga inaramid yung nga agama. Aday ta kayo manin nanang. Kontrabida kayo laakan kanayunan. Di kay latta ko maagulimak dita. Total, may ranranod kayo laang. Ayun gayam, ayan nga ni Jelly. At dalaang mat itay di talikod ti balay anak katugaw. Ay, sumip nga tan. Kanya palat kukun na di tangay. Malabakat, inkaya banta mang rabi ita yawn. Lakay, ni Chele, awan matan di tarwar. Ay nahanap na pananangatan sa perabiin. Ang mga nadalaang di tarwar, pumanag na. Wano, napanmanan, ijayan dasam. Ha? Umay kabakad. Kuyugan nak ta mapantay di balay dasam. Ang mga no ijay manan, tinagturungan na. Ay na, mabainak ko mga agpakita ijay. Awan rupak nga iparang ko kadakwada nga agina. Gapo iti inaramid yo. Ang alaman laengen. Ala, si kalat tagaya man ti mapanijay. Tanu awan ni Jay. Rumarak mat, tayo naksapulan ti anak ta. Uray ta, adda tayo motorsiklok nga ramatag. Nay, si kamat gayam marinita, anyat gagaram. Ay, umunag ka pa Ay agyaman akmare. Adda ka din ni Sam. Wen mare, adda di talikod ti balay. Ang mabitlaan, tayabak. Anya ka diti maipay ko kada kayo. Sam barok. Umuna iti amin. Kaya't ko kumatag kitaw iti pamakawan mo. Mabainak ko mga umay ditoy. Gapo iti inaramid ti pamilyakan ka. Ngamning amin jele. Mapukpukaw.
Kat sikatim mo na anapanunot ko. Amangan kunak no nakitam. Ni, jak nakita na na. Manipod na gawid ak. Jakon nakita ni Jelly. Saanan ngayong imay dito eh. Anya, ay sus, napnapanan na nga rutan ngay. Moreno kasta, tumulong aklat tamang sapol ken kuana nana. Agyaman akbarok. Sapay la ko mga rod ta makita tayo maulaang jay anak ko. Ikararag tayo. Asapay ko mata na saya at ti kasasaad na. Kumusta ti panagberberok mo anak ko? Ay, awan pa'y nga rod nanang. Uray dagiti pulis. Awan pa'y maitid da nga impormasyon no ayan ti kabsat ko. Awan ka di pa'y jay amayo. Awan pa'y nanang. Madamamot ti panagsapol da. Ay, jak amuan no nakadandanunan nan. Ah, baro ang numero ti umawawag nanang. Ala, sungbata mo anak ko. Bareng adda pa kainaigan day tanga awag iti kabsat mo. Naan-ano ka nun ni tatang mo? Nadisgrasya ka no nanang. Kat aday di ospital ita. Diyos ko, tulungan da kami ko ma. Ay anya day tuyon ang mapaspasamak iti pamilya tayo. Sapay aging gaita kat di tay pa'y nabiro kan jay adim. Anya ti aramidan tayo tananang. Mariribukan ak matang. Jakon ambuno anya ti aramida. Ala, agpulas ka. Tamapanta kitaan jay amam ija ospital. Unay matan tinapasamakan kalakay. Awan matan ti may sasakam. Anya nga mintinararamid mo. Tadi ka nagan-an na da nagpataray iti motor. Nagalis ti dalan bakit? Kasano na ito yun nga eh. Sapay awan pa iti anak sa. Ala nanang, tatang, panawan kayo pa'y dito ospital. Ta ituloy ko timang sampol kini Jelly. Sige nga rod anak ko. Kat sapay kumata masarakanan di kabsat mo. Awagan na kadagos no anya ti madamag anak ko. Ay, Liti, imbag na nakita ka ito eh. Ada ka nun ni Jelly dya police station. Ha? Agpaiso, manang Orlando? Uwan, mapan mo kita ni Jayan. Iawid mo dya mapukpukaw nga kabsat mo. Sige manang, agyamanak. Ha? Sam? Anya tar aramidam dito eh. Apay nga ka dito eh. Nakita kami ni Jelly ang magmag na iji-ili. Mayat ti panagpasadak. Kat iji asitgak. Mabutang tilangana. Kat kasla sa bali ti Jarna. Iso akinuyog ko latan dito yung police station. Jelly ading ko. Apay kasta tilangam. Apay anapisang tabadom. Kan andapay donor mo. Sigun iti polis na nakatungtong ko itay. At da kano posibilidad na pinagaramidon day ti Dakas. Ha? Dimot ngamin agsa o Apolos. Agsangsangit latan. Agsao ka, Jelly. Anyat napasamakan ka. Asino tinang pisang di tabadom. Intarayak jay lalaki. Tinangalnak. Nagpigsa. Di na ka pinagaramidan iti dakas. Pinisang na to'y badok. Hindi kwan. Hindi kwan. Anya. Ala, guston, Jelly. Ala, agawitan ije balay. Agyaman ako na isam. Tauray kas titinar aramid mi kan kaidi. Di mo tabi na ibay antikabsat ko. Awan mo't basol ni Jelly kanyak manang. Kan di tayo kuman lagi pan tinapalabas. Talinipat kun rajay. Mga barwanan tayo kuman. Si dada anak latamat at tumulong. Aurean niya ti mapaspasamak. Diyak laing pag-arup akas tati kinadalos ti panagpuspuso. Nagbidutak iti panangipapan ko kan ka. Agyamanak tadi ka nagimula iti sakit tinakam kada kami. Di yun panunutan rajay manang. Tirumbang ang maaramin ita. Kat ipamaysa tayo ti atensyon tayo ka ni Jelly. Tapno agsubli ti sigud a kinaganay-gay na.
Kumusta ti check up ni Jelly? Bakit? Lite? Lakay. Masikog ni Jelly. Anya. Lukas na. Talaga ginundawayan dati anak ta. Wan lakay. Anyan ti kastoy ang nagbambanagan ti anak ta. Awanan ba inti asino man na nang gundaway iti anak ta, lakay. Nakakaasim at tikabsat ko. Maklon ko tinagbalin na kasasaan ko. Namtsak maklon ti kasta napasama kiti anak ta. Sakla ko man tinagdasalan ti karma. Saan latta ko man anay ramraman ti anak ta. Agbabawi ak man, yung nalalawan ti amin. Uray siyak tatang. Agbabawi ak. Kan makunkunsan siya ak iti pananggundaw ay tayo idikin ni Sam. Ala, tinapatag, nakaamiris kayo. Katsapay kumatagbalin nga adal day takada kayo. Ala, agtitinulong tayo ang mga iwan kin ni Jelly. Kanti sikog na. Di ka pasisira piti kwarta tapno di kan to makarma. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan iti tunggal may sa God bless kada tayo. Amin.